Doa pagi. Ya Bunda Maria, jaga dan lindungi aku dari mara bahaya dan malapetaka. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Santa Maria, Bunda Allah, kembali aku datang kepadamu. Pertama-tama aku ingin mengucap syukur atas doa-doa dan pertolonganmu padaku di sepanjang waktu. Ya Bunda Maria, doakanlah aku. Berkenanlah engkau menjaga dan melindungi aku dari mara bahaya dan malapetaka, serta menjauhkan aku dari segala kejahatan. Ya Bunda Maria, meski banyak kesesakan engkau alami semasa hidupmu di dunia, engkau tetap bersuka cita menjalaninya. Engkau tak pernah bersungut-sungut meniti jalan hidupmu. Ya Bunda Maria, itulah salah satu kekaguman yang muncul dari lubuk hatiku terdalam atas keikhlasanmu menelusuri perjalanan hidupmu. Ya Bunda Maria, berkenanlah engkau mendoakan, menjaga, dan melindungi aku dari mara bahaya dan malapetaka. Serta sampaikanlah doaku, agar sampai kehadiran putramu untuk segala permohonan dan pengharapanku. Ya Bunda Maria, engkau menyambut rencana Allah yang dinyatakan di dalam hidupmu. Hatiku bergembira karena Allah Juru Selamatku, sebab Ia telah memperhatikan kerendahan hambanya. Sesungguhnya, mulai dari sekarang segala keturunan akan menyebut aku berbahagia, karena Yang Maha Kuasa telah melakukan perbuatan-perbuatan besar kepadaku, dan namanya adalah kudus. Ya Bunda Maria, aku sungguh mengagumi sikap dan teladan hidupmu. Ya Bunda Maria, meski berbagai kesesakan harus dialami, engkau percaya sepenuhnya pada rancangan sempurna Allah. Kumohon, ya Bunda Maria, berkenanlah engkau mendoakan, menjaga, dan melindungi aku dari mara bahaya dan malapetaka. Ya Bunda Maria, berkenanlah engkau senantiasa mengiringi perjalanan hidupku, terlebih tatkala realitas yang kuhadapi amatlah sulit. Kiranya engkau membimbing aku, ya Bunda Maria, agar aku tidak terseret oleh arus kesenangan duniawi. Semoga aku sanggup mensyukuri dan memuliakan Tuhan, kendati langkahku tengah berat. Bunda Maria yang penuh kasih, tak jarang kurasa hidup di dunia ini tidaklah aman. Mara bahaya dan malapetaka seakan mengintai. Kiranya engkau berkenan selalu menjaga dan melindungi aku, terlebih tatkala situasi sulit melingkupi aku. Kiranya aku akan aman dan tentram melangkah dalam tuntunanmu. Bunda Maria, berkenanlah engkau mendoakan, menjaga, dan melindungiku dari mara bahaya dan malapetaka. Ajarilah aku agar mampu menerima realitas hidupku apa adanya, sebagaimana teladan terindahmu. Sesungguhnya, aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah padaku menurut perkataanmu itu. Ya Yesus, sertailah, berkatilah,
dan lindungilah kami sepanjang hari ini. Berikanlah rahmat kesehatan, keselamatan, keberuntungan, dan kemakmuran pada hari ini. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rejeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita memohon berkat Tuhan untuk bekal peziarahan hidup kita sepanjang hari ini. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Kita sekalian, keluarga kita, orang-orang yang kita doakan, pekerjaan, dan aktivitas kita sepanjang hari ini, senantiasa diberkati oleh Allah yang Maha Kasih, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Salam dan doa, Justinus Juwadi, FIC.